tako' engko'. Mon molè èssona matè, arapa? Mik èghibâ molè, jhâ' engko' mik andi' kèya. Bâh, è mobil, bâh. Cè' iyâ, kakè. Mè' tèka amonnya Nyi Roro Kidul ghellâng, kakè. Apalagi bâlâna Nyi Blorong, kakè, mè'. Pon, wa iyadatul marid. Mon ta' bisa silaturrahim ghi' odi'eng, mon ta' bisa ari'-bherri' ghi' odi'eng. Mon tempona sakè' lè kejjhâ' sampè' ta' èentarè, nèka nyamana termasuk bagus kapadâ tarètan Islam maè ghi. Nomer sèttong, jhâ' ngèbâ kakanan. Ngèbâ napa? Pèssè. Nomer duwâ', mon tar ka rèng sakè', jhâ' akandhâ rèng matè, Bu. Wah, rèng matè man-dimman kabulâ kabbhi. Sakè' apa kakè, Lè'? Tao masih koca' paru-paru. Aduh, duh, duh. Bhutang bhisan sè bâdâ tangkèl nga' kakè jiyâ, Lè'. Maso' Rebbhu ka ma' sakè' Jum'at matè, Lè'. Sè sakè' bi' paru-paru, arè ghi' lagghu èsandhâ' lemma-lemma tè ongghu rè, Ka'. Bânnè matè bi' paru-paruna, bi' jantung. Bi' sè kèr-pèkkèran sè èkabâlâ matè juwa. Mon tar ka rèng sakè', jhâ' akandhâ orèng matè. Akandhâ orèng bârâs ma' lè tegger, yu. Sakè' apa, Lè'? Paru-paru. Wuh, kakè jhâ' la karo paru-paru, Lè'. Jhâ' ter-kobâtèr, jhâ' ko'-tako'. Kakè jhâ' kor istirahat pacokop. Pèkkèran patennang. Ngakan teratur. Seminggu bhâi matè. Rèya polè, Rè'. Pamolè, pamolè kadhâ'. Arè nyambit matè ghi' buru polè. Mat, molè, Mat. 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 Lah, bâri' pèssè bi' ko' kor molè kadhâ'. Nah. Pèssè ringgit ya, Mat. Oh, ini tak belebu, ah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' langkong ghulâ, ghu, mon ngonjhâng ghulâ pangajiân, nèka onjhâng salon, bu, orèng ta' osa pantar, rè. Hah? Oh, ghulâ tokang maodi'. Salon. Adhu, rèya. Cè' pènter, jherrugè kakan pan karè kolèng, nyellè ka budina rè. Jhâ' mè' pènter ghâllu kakè. Pon, dhâddhi mon tar ka rèng sakè', nomer sèttong jhâ' ngèbâ dhâ'ârân tapè ngèbâ pès. Nomer duwâ' jhâ' akandhâ orèng ma. Nomer tello' mon tar ka rèng sakè' kodhu negghu'. Nèka dhâbuna Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad. Kodhu negghu'. Mon tar ka rèng sakè' negghu'. Mon ta' negghu' sampèyan, makè la entar lo' ènyamaè nyandhâ' rèng sakè'. Dhâddhi kodhu negghu'. Mon sè sakè' jhândhâ tegghu' bettessa. Sakè' apa kakè, Lè', dâ' iyâ? Komplikasi ka iyâ anga', Lè', bettessa dâ' iyâ. Marè tegghu' bettessa, bâh, ngallè ka pokangnga, ma' jân bulla, jân katas, Lè', dâ' iyâ. Pentong sakalè bi' ko' kakè marèna, jâ. Duwâ' rè lakar panyakèt kabbhi tokang son, duwâ'. Nabi Muhammad nèka mon nyandhâ' rèng sakè' negghu' dâina nèka la. Èpakowa dhâbuna Kanjeng Nabi, "As'alullahal azima rabbal arsyil azimi ayyasfiyak." Èbâca pèttong kalè, "As'alullahal azima rabbal arsyil azimi ayyasfiyak. As'alullahal azima rabbal arsyil azimi ayyasfiyak." Dibaca oleh Nabi Muhammad, yaitu sebanyak tujuh kali. Makana ghulâ bân sampèyan, mon nyandhâ' rèng sakè', tegghu' sambi bâr-sabbhâri. Pasabbhâr, Ka', pasabbhâr. Kakè jâ kor sabbhâr padâ bân sè maca istighfar. Pasabbhâr, Ka'. Kakè jâ setiap sakè' nyapora dhusa sanèka, sehingga sè sakè' nèka atèna tennang, para rabu. Nèka termasuk min haqqil muslim alal muslim. Mon ta' bisa aberri' kabhungaan sè laèn, ucapkan salam ketika temu sesama muslimnya. Mon ta' bisa silaturahim ghi' odhi', ta' bisa sedekah dalam keadaan jembar, kita bersedekah kepada dia ketika dia sudah sakit, torè entarin sebagai bentuk perhatian kita sesama muslim. Amolè Habib sè ngoncor ghellâ'. Ah, lebur dinna' rè ko'. Allah. Iyâ, Bu. Pola kè' tengnga tèdung, Bu. Pola bâdâ sè kè' cèthak marobbhu lo apa-apa la. Ma'lè bâdâ carètana sè acara mèlang ta' ètemmo marèn. Allah, teppa' karè ngapa dinna' rè pacè' dâ' iyâ. Dhâddhi mon kè' lakè' tang kaccana ghudhâ' to'ot bi' empèyan. Mon tang kanca sèghek padahal to'otta tello' rè, Bu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rasulullah, beri saya satu amalan yang kalau saya amalkan, dakhaltul jannata, saya akan masuk surga. Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, perhatikan, sampèyan mon terro maso' sowarghâ, sementara coma mènta sèttong amalan. Nèka nè, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kun muhsinan." Bânnè èsoro bâca. Ètoro' bunte'. Nyaghu mal-amalan bi' empèyan. Wah, kun muhsinan, kun aji ya kata, wah, kun muhsinan nyaghu du'a ghi' buri. Abu, paya kaghi, Bu. Bânnè èsoro bâca, jâ jâwâbbhâ Kanjeng Nabi. Dhâddhi bi' Kanjeng Nabi, kakè mon terro maso'a sowarghâ, kun muhsinan, kakè padhâddhi orèng sè muhsin. Ma' èrèng kesenna jâ ghi' ta' marè engko', Ka'. Pentol, andi' ghulâ. Bâh, enjâ' è mobil bâdâ, ghulâ ghi' buru ngobângè pentol. Ih, sebbel deh. Nggak mau, ih, maksa deh. Dasar perempuan. Jâ' wah dâ' iyâ, Bu. Wah, èraghâ di bâbâ ko'. Dârengngaghi. Dhâddhi, ca'èpon Kanjeng Nabi, perhatikan. Sèra sè terro salamedhâ, sèttong bi' Kanjeng Nabi. Kun muhsinan, kakè padhâddhi orèng bhâghus. Padhâddhi orèng, mon terro salamedhâ, mon terro maso' sowarghâ, padhâddhi orèng. Èka cara mabit Kanjeng Nabi sè èkabâlâ. Terro salamedhâ kakè. Kun muhsinan, padhâddhi orèng bhâghus. Para rabu. Dhâddhi sahabat nèka. Dhâddhi orèng bhâghus nèka maso' sowarghâ Kanjeng Nabi. Iyâ, kor bhâghus kakè maso' sowarghâ. Sahabat nèka pas atanya dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. "Ya Rasulullah, dân ghulâ bherri' sèttong amalan. Ghulâ mon ngalako bhâkal maso' sowarghâ." Bi' Kanjeng Nabi jawab, "Kun muhsinan." Kakè padhâddhi orèng bhâghus mon terro maso' sowarghâ. Pas sahabat nèka atanya polè, "Kaifa adri wa ana muhsin, ya Rasulullah?" Dâ' remma carana ghulâ nèka onèng jâ' ghulâ nèka orèng bhâghus? Karna ghulâ bân sampèyan nèka mon tanya'aghi kan pastè bhâghus kabbhi, kan? Kan ta' kèra bâdâ rèng ngako engko' jhubâ', engko' meller, engko' mellèng, kan tadâ'. Bahkan bâdâ bân toko, dimma bâdâ toko bangkrut? Tokonya ka Jaya Abadi, Jaya Makmur, Maju Indah, kan sanèka, kan? Nga' katorè kan Laguna Indah. Kan pagghun sanèka nyamana nèka, pagghun bhâghus kabbhi. Mon orèng mon tanya'aghi, "Kakè mellèng?" "Enjâ', lo' mellèng." Enjâ' sè meller jâ. Sapa monyè kocèng kènè ngèdhâ ghi' buru saghellâ'? Embiyan, Bu. Lo' akemmè enten. Wa' pempessan. Oh, ter ta' tembus ya, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. "Kaifa adri wa ana muhsin, ya Rasulullah?" Siap, dân ghulâ siap dhâddhi orèng bhâghus. Dân ghulâ siap dhâddhi orèng bhâghus. Tapi bagaimana caranya saya tahu bahwa saya sudah menjadi orang yang baik, ya Rasul? Apa ukurannya baik itu? Kriteria baik itu yang seperti apa? Ghulâ mè' tao jâ' ghulâ nèka la bhâghus, napa okoranna? Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Sal jiranak." Mon terro taowa kakè jâ bhâghus apa enjâ', kakè jâ la beccè' apa enjâ', maka bi' Kanjeng Nabi, "Sal jiranak." Tanya'aghi ka tatangghâna kakè. Kakè bhâghus ta' bhâghus jâ apa ca'na tatangghâna. Mon ca'na tatangghâna kakè bhâghus, kakè jâ bhâkal maso' sowarghâ. Kèng mon ca'na tatangghâna kakè meller, puthun. Puthun. Dhâddhi okoran bhâghus ta' bhâghus nèka bânnè ca'na sampèyan. Mon karo aromasa, "Wè, dinna' rè, kana', iyâ adâ' ghân engko', kana'." Mon karo kèng ngako dhibi', sapa, Ka', jâ' makè pettès bân acana èkabâlâ raddhin, bhender? Acana lè' dhân raddhin, acana, acana èko. Iyâ, kèng èkabâlâ raddhin, kan? Dhâddhi mon kèngèng nyaghi ka orèng kadhibi' bhâghus kabbhi. Okorna bhâghus kaulâ bân sampèyan sèttong. Mon ca'na tatangghâ èkoca' bhâghus, nèka sampèyan ahli sowarghâ. Kan bâdâ biyasana makè è perumahan. "Eh, mon roma sabellâ rè bhâghus orèngnga, Lè'." Kan bâdâ biyasana sanèka ghi? Kan bâdâ, kan? Bhâghus. Ka tatangghâ jhâ' lo' ahli nanangghâ, lo' ahli ca'-ngoca'an bân orèng. Mon ibâdâna, Lè', roma sabellâ rè, ya Allah. Ka' towan rè, Lè', mon ajum'at, Kemmis la mangkat, Lè'. Umpama. Umpama. Ya, mè' pola bâdâ perumahan Laguna Indah, ajum'at Kemmis la mangkat. Abinè polè jâ, Bu. Ya, jhâ' abinè polè, ya, kon sè ngodâ. Mangkana mon lakèna sampèyan molaè Kemmis la mangkat, hati-hati. Itu bini puli. Kan bâdâ tor kadhâng orèng, "Bâh, enjâ' mon anu ro bhâghus." Bâdâ kan? Dhâbuwân sanèka kan? Bâdâ tor kadhâng sabhâligghâ. "Jhâ' ma'-semma' kajhuwâ, Cong. Bahaya, Cong." Masa? Abâ tang sannyo duwâ' bisa èkalang. Bâdâ orèng sapo sanèka ghi? Mon tatangghâ la ngoca' mellèng, mon tatangghâ la ngoca' meller, tandhâ kaulâ bân ajunan bhâkal maso' naraka para rabu. Apa napa sabâb? Sèttong bâkto, bâdâ sèttong sahabat nèka mangghi orèng matè èrasanè bhâghus. Mangghi orèng matè èrasanè jhubâ'. Èpakowa dhâbuna Kanjeng Nabi ketika ada sahabat menyatakan ini baik dan ini tidak baik. Nabi Muhammad pas adhâbu, "Ma athnau alaihi khairan wajabat lahul jannah, wa ma athnau alaihi syarran wajabat lahun nar." Orèng sè èrasanè bhâghus bi' sampèyan, orèng sè èkabâlâ beccè' bi' sampèyan, nèka bhâkal maso' sowarghâ para rabu. Sementara orèng sè èkoca' jhubâ' bi' sampèyan, sè èkoca' meller bi' sampèyan, nèka pastè maso' naraka. Karna ca'èpon Kanjeng Nabi, "Antum syuhada'ullahi fil ard." Kakè jâ saksèna Allah sè bâdâ è bhumè. Mon ca'na kakè bhâghus, bi' Allah bhâkal ètolès bhâghus. Kèng mon ca'na kakè jhubâ', bi' Allah ètolès jhubâ'. Mangkana kaulâ bân ajunan ta' osa apessenan ka tatangghâ, "Sènga' kana' yâ, mon ko' matè kabâlâ bhâghus, sènga', sènga'." Ta' osa messen, Ka', pola bhâghus bi' tatangghâ koca' bhâghus dhibi'. Makè la apessenanna mon dâ' karèna HP sè èkèco' pagghun meller nyamana jiyâ. Jelas, jelas. Tapè insyaallah, Laguna Indah yang hadir pada kesempatan siang hari ini nèka rèng ghus-bhâghus kabbhi. Amin. Mon bânnè orèng bhâghus sampèyan ta' kèra hadir ka kanto, sampèyan èpakon nyombhâng-nyombhâng, lesso nolongè alako, mangkèn hadir areng-sareng. Mon bânnè kèng ombâr dâri qalbin salim, dâri atè sè salamet, ta' kèra hadir ka kanto para rabu. Sampèyan nèka lesso, andi' kagiyatan. Bânnya' mangkèn nèka sè nganggur ta' andi' lako, pang-tapangan è bengkona maèn HP, bhender? Sampèyan bâdâ sè dâri jhâuna dâpa' ka kanto jhâ-ngajhâ. Sè ma'-semma' bânnya' sè lo' èkatèla' mangkèn ta' entar. Sampèyan sè entar nèka èpèlè bi' Allah èpadhâddhi orèng salamet, mandhâr padâ'â bhâjjhrâ, mandhâr padâ'â salamet, mandhâr padâ dhâddhi orèng sè jembhâr è dhunnya tekka hajhât, è akhèrat tekka hajhât. Amin, Allahumma. Saten-bhuntenna ghulâ bân sampèyan, ada lima perkara ini jaga, ini min haqqil muslim alal muslim. Saten-bhuntenna mon sampèyan ta' bisa nambâi cè' bhâghussa, saten-bhuntenna kawâjibhânna tarètan padâ Islam atorè jâgâ. Bâdâ lèma', Ka'. Bâdâ bârâmpa, Bu'? Bâdâ bârâmpa? Mon ta' bisa alako cè' bhâghussa ka padâ manossana, tolong yang lima ini dijaga. Ponapa sè lèma'? Sèttong, raddus salam. Mon bâdâ orèng ngolok salam bi' sampèyan ka'dinto, jâwâb kalabân jâwâb salam jhughân. Salam nèka du'a. Dhâddhi orèng mon ngolok salam, "Assalamualaikum warahmatullah." Sampèyan jâwâb, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Assalamu dhinèng kasalameddhân, alaikum panèka samoghâ attas sampèyan. Dhâddhi ngolok salam nèka adu'aaghi orèng laèn salamet. Mon sampèyan èdu'aaghi salamet, jâwâb kalabân salamet jhughân dâ' orèng sè adu'aaghi ka sampèyan. Mangkana salam nèka bânnè coma ka orèng odi', makè orèng matè èpakon ngolok salam, kan? Karna salam nèka adu'a. Mangkana mon sampèyan lèbât è kobhurân, "Assalamualaikum ya dara qaumin mu'minin wa nahnu insyaallahu bikum lahiqun." Mon ta' apal lanjhâng ghâllu, obâ ka sè pandâ'ân, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Sampèyan pagghun ta' apal, ngolok salam biyasa, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Bân bâ jâwâb, "Apa jâ' engko' mon ngolok salam è kobhurân ta' lem èjâwâb, rè?" Arèya sè èlem kobhur rèya berarti. Arèya berarti min ahlil kubur berarti. Ma' pengalaman, deh. Salam itu ada tiga. Ada salam yang wajib dijawab, ada salam yang tidak wajib dijawab, yang ketiga memang tidak ada jawabannya, ngghi. Mon salam sè wajib jawab, ghulâ ngolok salam, sampèyan wajib jawab. Bâdâ salam ta' wajib jawab. Salam napa? Salam orèng abhâjâng. Jhâ' jawab, "Fil alamina innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullah." "Waalaikumsalam, Buk, bârâs." Jhâ' jawab, nèka ta' wajib. Sè nomer tello' lakar tadâ' jawabanna. Ngolok salam ka rèng matè nè tadâ' jawabanna, Ka'. Jhâ' dântè'. Karna canggi buru. Mon sampè' ajawab, cècèr mèkkè sandhâlla. Jhâ' ghellâ'. Ta' apa-apa, dina. Kodhu bung-pelembungan torot. Ih, jhâ' rèng na'-kana' laèn parembhâghân, deh. Dhâggi' mon èghighiri pas ngangko, nangès pas mènta alè. Karna ghi' molè embung. Hah? Dâ' na'. Kanyanggu kocor bimbing. Wah, lè aghâbây polè, lè aghâbây polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon bâdâ, mon sampèyan, mon ta' bisa mabhâghus ka orèng, sampèyan ta' bisa ari'-bherri' dhunnya, sampèyan ta' bisa ari'-bherri', saten-bhuntenna, ghulâ bân sampèyan mon tapangghi kalabân Islam nèka ngolok, jhâ' mangkèn kalabân salam, para rabu. Mangkèn mon teppok, "Halo, guys. Hai, bestie. Peppa'an ta' kaè." Salam dulu yang diharuskan itu mengucapkan, mon atemmowa aparèng salam, mon tapèsa'a aparèng salam, anèka tandhâ orèng sè iman, anèka tandhâ orèng sè Islam. Nèka polana ta' maso' ka DA7, jhâ' maso' ka DA7, kala makè Valen ka ghulâ. Boh, ghulâ. Apa? Sèra Valen? Bo, ponakan kassa. Ta' parcajâ sampèyan. Ponakan kassa, ponakan nama jhâdhing lho. Ongghuwân. Kompoyya embana iko. Embana sapa, Ka'? Ka ghulâ ngoca', kompoyya embana iko. Rèken ghulâ èpèsoè dinna'. Langsung ngoca', kompoyya embana iko. Berarti ngajhâk atokar berarti kako ya. Mantar ka Bamba. Allah. Valen juara dua, juara tunga ghulâ. Jhâ' Valen karo lagu dangdut kan? Ghulâ India bhâreng. Sumina ya dena to koto. Apa, Bu? Tokot. Apa, Lè'? Lo, jè. Cengngeng ngara bhâghellâ' ngen-kangen aslina mè' ghântheng èko ngara, yâ. Eh, engko' la andi' binè, Lè'. Emang kamu kira aku laki-laki murahan? Ini minta dhâddhi merdua. Kakè minta dhâddhi merdua, oh. Mayu. Jadi, medhât tè abi'. Bânnè masalah abi', aobâ èbher. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, marè, pon. Oh, tangi. Oh, mayu. Wah, mon è bâbâ ghi' semangat, ghulâ ta' kèra toron. Kèng mon è bâbâ ngèdhâr kok sè cè' sengkana. Bâh, bânnè ghulâ pidato pas è bâbâ tèdung deh aja. Pon, sèten bhunten ajâgâ, bâdâ bârâmpa sè èpakon jâgâ? Bâdâ bârâmpa? Mon ta' bisa bhâghus ka tatangghâ, mon ta' bisa alebbi'in kalabân parkara sè lebbi saè, lèma' nèka jâgâ. Nomer sèttong ponapa? Raddus salam. Mon bâdâ sè ngolok salam kodhu jâwâb, èngghi? Nomor dua, para rabu, wa iyadatul marid. Mon bâdâ tatangghâ sakè', èntarè. Tèghâl mon sampèyan ta' bisa silaturahim ketika ghi' bârâssa. Mon sampèyan ta' bisa ari'-berri' ketika ghi' bârâssa. Saten bhunten mon tatangghâ bâdâ sakè' nèka èntarè. Sandhâ' bi' sampèyan. Èntarèn. Karena kalabân èntarè, itu sudah meringankan beban. Saya pernah mengalami sakit parah pada tahun 2004. Dân kaulâ nèka kecelakaan, sampè' dân kaulâ nèka mon malem ta' bisa tèdung. Dân kaulâ rasa sakè' nèka èghârâssa ketika kol 12 ka budi, Ka'. Ketika orèng la tadâ' kabbhi la molè bi' dhibân, kassa sè anyo'-nyo' pas anyo'-nyo', sè sakè' pas sakè'. Ketika ghi' bâdâ tatangghâ, ketika ghi' bâdâ orèng entar, ternyata entara tatangghâ bâdâna orèng nèka bisa meringankan sakit yang saya rasakan. Pantes è dâlem Islam, mon bâdâ orèng sakè' èpakon èntarè. Sakè'-sakè'èng orèng kèng mon bâdâ sè nyandhâ, ada perasaan nèka ringan beban nèka. Sakè' nèka ta' patè èghârâssa. Kèng mon la orèng la molè kabbhi la tadâ', nèka nyo'-nyo' èghârâssa, èndhu èghârâssa sanèka, Ka'. Bân ta' langkong, kaulâ setiap pangajiân madâpa', mon entar ka rèng sakè', carana pateppa', jhâ' ngèbâ kakanan. Karna è Bhângkalan nèka dân kaulâ serrèng mangghi nyandhâ ka roma sakè', entar ka orèng ghering. Nèka pas sè èghibâ, pas ngèbâ durin. Nèka pas sè èghibâ ngèbâ roti. Nèka sè èghibâ, pas ngèbâ salak bân rambutan. Rèng sakè' nèka ta' è Madhurâ, ta' è Jhâbâ, ta' endâ' ngakan. Jhâ' orèng ta' endâ' ngakan, pas ngèbâ'aghi kakanan. Iyâ sè ajâgâ polempo kabbhi, dâ' iyâ. Jhâ' sè ajâgâ ta' ambu sakalè. Iyâ, embu' nèka lakar sakèng, no. Wo, ta' ambu sakalè sè ngakan. Ngèbâ pèssè. Ngèbâ pèssè. Jhâ' nya'-bânnya'. Jhâ' sampèyan rèng laguna indane bânnè rèng ghi-soghi. Ca'-oca'an pèssè 10 juta. Abu, merocong kabbhi. 15.000, Bu. Bârâmpa? 15.000 lo' pa-apa, makè 15.000 mon nyandhâ' kabbhi kan ollè sajuta. Lebbi sajuta, 15.000. Kèng mon 15.000 ya pangartè jhâ' ghi' toju'. Oh, 15.000 ghi' adhânte' bhiddhâng kakè, Bu. Arghâna ghulâ 18.500. Tuan rumana ghi' andi' otang 30.000. Tuan rumana ghi' andi' otang 35.000. Apa ta' iyâ, jhâ' rèng 15.000 sè èghibâ ghulâna 18.500, kan tekkor 35.000 tuan rumana. Dâ' remma? Oh, mon èpasang sasèndok, ta' rogi. Jadi, ma' bâdâ mellè ghulâ mellè rèng sasèndok. Pamolè kadâ' jâ, Ka'. Arè protes, dhâddhi 18.500 ollè sakilo maksodda. Iyâ, makè ollè sakilo, dhâ' ma' bâdâ mellè sasèndok èberri' bi' toko. Molè. Molè. Èdengghâ-dengghâ ko'. Bulân ghântheng nyanggu bhughâng ara ko'. Molè. Mon sampè' hitungan ketiga tidak pulang, satu, dua, tiga. Ta' molèya? Iyâ, lo' pa-apa. Apa? Lo' pa-apa, Dina. Ko' ta' osa sarè. Oh. Èko' tako', èko'. Mon molè sona matè, arapa? Mik èghibâ molè, jhâ' engko' mik andi' kèya. Bâh, è mobil, bâd. Cè' iyâ, kakè. Mè' tèka amun Nyi Roro Kidul ghellâng, kakè. Apalagi bâdâna Nyi Blorong, kakè, mè'. Pon, wa iyadatul marid. Mon ta' bisa silaturahim ghi' odi'eng, mon ta' bisa ari'-beri' ghi' odi'eng, mon tempona sakè' lè kejjhâ' sampè' ta' èentarè, nèka nyamana termasuk bhâghus ka padâ tarètan Islam maè ghi. Nomer sèttong, jhâ' ngèbâ kakanan. Ngèbâ napa? Pèssè. Nomer duwâ', mon tar ka rèng sakè', jhâ' akandhâ rèng matè, Bu. Wah, rèng matè man-dimman kabâlâ kabbhi. Sakè' apa kakè, Lè'? Tao masè koca' paru-paru. Aduh, duh, duh. Bhutang bhisan sè bâdâ tangkèl nga' kakè jiyâ, Lè'. Maso' Rebbhu ka ma' sakè' Jum'at matè, Lè'. Sè sakè' bi' paru-paru, arè ghi' lagghu èsandhâ' lemma-lemma matè ongghu rè, Ka'. Bânnè matè bi' paru-paruna, bi' jantung. Bi' sè kèr-pèkkèran sè èkabâlâ matè jhuwa. Mon tar ka rèng sakè', jhâ' akandhâ orèng matè, akandhâ orèng bârâs ma' lè teggher, yu. Sakè' apa, Lè'? Paru-paru. Wuh, kakè jhâ' la karo paru-paru, Lè'. Jhâ' ter-kobâtèr, jhâ' ko'-tako'. Kakè jhâ' kor istirahat pacokop, pèkkèran patennang, ngakan teratur. Samènggu bhâi matè. Rèya polè, rè. Pamolè, pamolè kadhâ'. Arè nyambit matè ghi' buru polè. Mat, molè, Mat. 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 Lah, bâri'ân pèssè bi' ko' kor molè kadhâ'. Nah. Pèssè ringgit yâ, Mat. Oh, ini ta' èpalebbhu, ah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' langkong ghulâ ghu' mon ngonjhâng ghulâ pangajiân, nèka onjhâng salon, bu orèng ta' osa pantar, rè. Hah? Oh, ghulâ tokang maodi'. Salon. Adhu, rèya. Cè' pènterra, jherrugè kakan pan karè kolèng, nyellè ka budina rè. Jhâ' mè' pènter ghâllu kakè. Pon, dhâddhi mon tar ka rèng sakè', nomer sèttong jhâ' ngèbâ dhâ'ârân tapè ngèbâ pès. Nomer duwâ' jhâ' akandhâ orèng ma. Nomer tello' mon tar ka rèng sakè' kodhu negghu'. Nèka dhâbuna Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad. Kodhu negghu'. Mon tar ka rèng sakè' negghu'. Mon ta' negghu' sampèyan, makè la entar lo' ènyamaè nyandhâ' rèng sakè'. Dhâddhi kodhu negghu'. Mon sè sakè' jhândhâ tegghu' bettessa. Sakè' apa kakè, Lè'? Dhâ' iyâ. Komplikasi ka iyâ anga', Lè', bettessa dhâ' iyâ. Marè tegghu' bettessa, bâh, ngallè ka pokangnga, ma' jân bulla, jân katas, Lè', dhâ' iyâ. Pempentong sakalè bi' ko' kakè marèna, jâ. Duwâ' rè lakar panyakèt kabbhi tokang son, duwâ'. Nabi Muhammad nèka mon nyandhâ' rèng sakè' negghu' dhâina nèka la. Èpakowa dhâbuna Kanjeng Nabi, "As'alullahal azima rabbal arsyil azimi ayyashfiyak." Èbâca pèttong kalè, "As'alullahal azima rabbal arsyil azimi ayyashfiyak. As'alullahal azima rabbal arsyil azimi ayyashfiyak." Dibaca oleh Nabi Muhammad, yaitu sebanyak tujuh kali. Makana ghulâ bân sampèyan, mon nyandhâ' rèng sakè', tegghu' sambi bâr-sabbhâri. Pasabbhâr, Ka', pasabbhâr. Kakè jâ kor sabbhâr padâ bân sè maca istighfar. Pasabbhâr, Ka'. Kakè jâ setiap sakè' nyapora dhusa sanèka. Sehingga sè sakè' nèka atèna tennang para rabu. Nèka termasuk min haqqil muslim alal muslim. Mon ta' bisa aberri' kabhungaan sè laèn, ucapkan salam ketika temu sesama muslimnya. Mon ta' bisa silaturahim ghi' odhi', ta' bisa sedekah dalam keadaan jembar, kita bersedekah kepada dia ketika dia sudah sakit, torè entarin sebagai bentuk perhatian kita sesama muslim. Amolè Habib sè ngoncor ghellâ'. Lebur dinna' rè ko'. Allah. Iyâ, Bu. Pola kè' tengnga tèdung, Bu. Pola bâdâ sè kè' cèthak marobbhu lo apa-apa la. Ma'lè bâdâ carètana sè acara mèlang ta' ètemmo marèn. Allah, teppa' karè ngapa dinna' arè pacè' dhiyâ. Dhâddhi mon kè' lakè' tang kancana ghudhâ' to'ot bi' empèyan. Mon tang kanca sèghek padahal to'ot tello' rè, Bu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rasulullah, beri saya satu amalan yang kalau saya amalkan, dakhaltul jannata, saya akan masuk surga. Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, perhatikan, sampèyan mon terro maso' sowarghâ, sementara coma mènta sèttong amalan. Nèka nè, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kun muhsinan." Bânnè èsoro bâca. Ètoro' bunte'. Nyaghu mal-amalan bi' empèyan. Wah, kun muhsinan, kun aji ya kata, wah, kun muhsinan nyaghu du'a ghi' buri. Abu, paya kaghi, Bu. Bânnè èsoro bâca, jâ jawabanna Kanjeng Nabi. Dhâddhi bi' Kanjeng Nabi, kakè mon terro maso'a sowarghâ, kun muhsinan, kakè padhâddhi orèng sè muhsin. Ma' èrèng kesenna jâ' ghi' ta' marè engko', Ka'. Pentol, andi' ghulâ. Bâh, enjâ' è mobil bâdâ, ghulâ ghi' bhuru ngobângè pentol. Ih, sebbel deh. Nggak mau, ih, maksa deh. Dasar perempuan. Jâ' wah dâ' iyâ, Bu'. Pas èragâ'â dâri bâbâ ko'. Dârengngaghi. Dhâddhi ca'èpon Kanjeng Nabi, perhatikan. Sèra sè terro salamedhâ, sèttong bi' Kanjeng Nabi. Kun muhsinan, kakè padhâddhi orèng bhâghus. Padhâddhi orèng, mon terro salamedhâ, mon terro maso' sowarghâ, padhâddhi orèng. Èka cara mami Kanjeng Nabi sè èkabâlâ. Terro salamet kakè. Kun muhsinan, padhâddhi orèng bhâghus. Para rabu. Dhâddhi sahabat nèka. Dhâddhi orèng bhâghus nèka maso' sowarghâ Kanjeng Nabi. Iyâ, kor bhâghus kakè maso' sowarghâ. Sahabat nèka pas atanya dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. "Ya Rasulullah, dân ghulâ bherri' sèttong amalan. Ghulâ mon ngalako bhâkal maso' sowarghâ." Bi' Kanjeng Nabi jawab, "Kun muhsinan, kakè padhâddhi orèng bhâghus mon terro maso' sowarghâ." Pas sahabat nèka atanya polè, "Kaifa adri wa ana muhsin, ya Rasulullah?" Dâ' remma carana ghulâ nèka onèng jâ' ghulâ nèka orèng bhâghus? Karna ghulâ bân sampèyan nèka mon tanya'aghi kan pastè bhâghus kabbhi, kan? Kan ta' kèra bâdâ rèng ngako engko' jhubâ', engko' meller, engko' mellèng, kan tadâ'. Bahkan bâdâ bân toko, dimma bâdâ toko bangkrut? Tokonya ka Jaya Abadi, Jaya Makmur, Maju Indah, kan sanèka, kan? Nga' katorè kan Laguna Indah. Kan pagghun sanèka nyamana nèka, pagghun bhâghus kabbhi. Mon orèng mon tanya'aghi, "Kakè mellèng?" "Enjâ', lo' mellèng." Enjâ' sè meller jâ. Sapa monyè kocèng kènè ngèdhâ ghi' buru saghellâ'? Embiyan, Bu. Lo' akemmè enten. Wa' pempessan. Oh, ter ta' tembus ya, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. "Kaifa adri wa ana muhsin, ya Rasulullah?" Siap, dân ghulâ siap dhâddhi orèng bhâghus. Dân ghulâ siap dhâddhi orèng bhâghus. Tapi bagaimana caranya saya tahu bahwa saya sudah menjadi orang yang baik, ya Rasul? Apa ukurannya baik itu? Kriteria baik itu yang seperti apa? Ghulâ mè' tao jâ' ghulâ nèka la bhâghus, napa okoranna? Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Sal jiranak." Mon terro taowa kakè jâ bhâghus apa enjâ', kakè jâ la beccè' apa enjâ', maka bi' Kanjeng Nabi, "Sal jiranak." Tanya'aghi ka tatangghâna kakè. Kakè bhâghus ta' bhâghus jâ apa ca'na tatangghâna. Mon ca'na tatangghâna kakè bhâghus, kakè jâ bhâkal maso' sowarghâ. Kèng mon ca'na tatangghâna kakè meller, puttun. Puttun. Dhâddhi okoran bhâghus ta' bhâghus nèka bânnè ca'na sampèyan. Mon karo aromasa, "Wè, dinna' rè, kana', iyâ adâ' ghân engko', kana'." Mon karo kèng ngako dhibi', sapa, Ka', jâ' makè pettès bân acana èkabâlâ raddhin, bhender? Acana lè' jân raddhin, acana, acana iko. Iyâ, kèng èkabâlâ raddhin, kan? Dhâddhi mon kèng ètanya'aghi ka orèng dhibi' bhâghus kabbhi. Okoranna bhâghus ghulâ bân sampèyan sèttong, mon ca'na tatangghâ èkoca' bhâghus, nèka sampèyan ahli sowarghâ. Kan bâdâ biyasana makè è perumahan. "Eh, mon roma sabellâ rè bhâghus orèngnga, Lè'." Kan bâdâ biyasana sanèka ghi? Kan bâdâ, kan? Bhâghus. Ka tatangghâ jâ lo' ahli nanangghâ, lo' ahli ca'-ngoca'an bân orèng. Mon ibâdâna, Lè', roma sabellâ rè, ya Allah. Ka' towan rè, Lè', mon ajum'at, Kemmis la mangkat, Lè'. Umpama. Umpama. Iyâ, mè' pola bâdâ perumahan Laguna Indah, ajum'at Kemmis la mangkat. Abinè polè jâ, Bu. Iyâ, jhâ' abinè polè, iyâ, kon sè ngodâ. Mangkana mon lakèna sampèyan molaè Kemmis la mangkat, hati-hati. Itu bini puli. Kan bâdâ tor kadhâng. kadhâng orèng, "Bâh, enjâ' mon anu ro bhâghus." Bâdâ kan, dhâbuwân sanèka kan? Bâdâ tor kadhâng sabhâligghâ. "Jhâ' ma'-semma' ka juwâ, Cong. Bahaya, Cong. Masa? Abâ tang sannyo duwâ' bisa èkala." Bâdâ orèng sapo sanèka ghi. Mon tatangghâ la ngoca' mellèng, mon tatangghâ la ngoca' meller, tandhâ ghulâ bân ajunan bhâkal maso' naraka para rabu. Apa napa sabâb? Sèttong bâkto, bâdâ sèttong sahabat nèka mangghi orèng matè èrasanè bhâghus. Mangghi orèng matè èrasanè jhubâ'. Èpakowa dhâbuna Kanjeng Nabi ketika ada sahabat menyatakan ini baik dan ini tidak baik. Nabi Muhammad pas adhâbu, "Ma athnau alaihi khairan wajabat lahul jannah, wa ma athnau alaihi syarran wajabat lahun nar." Orèng sè èrasanè bhâghus bi' sampèyan, orèng sè èkabâlâ beccè' bi' sampèyan, nèka bhâkal maso' sowarghâ para rabu. Sementara orèng sè èkoca' jhubâ' bi' sampèyan, sè èkoca' meller bi' sampèyan, nèka pastè maso' naraka. Karna ca'èpon Kanjeng Nabi, "Antum syuhada'ullahi fil ard." Kakè jâ saksèna Allah sè bâdâ è bhumè. Mon ca'na kakè bhâghus, bi' Allah bhâkal ètolès bhâghus. Kèng mon ca'na kakè jhubâ', bi' Allah ètolès jhubâ'. Mangkana ghulâ bân ajunan ta' osa apessenan ka tatangghâ, "Sènga' kana' yâ, mon ko' matè kabâlâ bhâghus, sènga', sènga'." Ta' osa messen, Ka', pola bhâghus bi' tatangghâ èkoca' bhâghus dhibi'. Makè la apessenanna mon dâ' karèna HP sè èkèco' pagghun meller nyamana jiyâ. Jelas, jelas. Tapè insyaallah, Laguna Indah yang hadir pada kesempatan siang hari ini nèka rèng ghus-bhâghus kabbhi. Amin. Mon bânnè orèng bhâghus sampèyan ta' kèra hadir ka kanto, sampèyan èpakon nyombhâng-nyombhâng, lesso nolongè alako, mangkèn hadir areng-sareng. Mon bânnè kèng ombâr dâri qalbin salim, dâri atè sè salamet, ta' kèra hadir ka kanto para rabu. Sampèyan nèka lesso, andi' kagiyatan. Bânnya' mangkèn nèka sè nganggur ta' andi' lako, pang-tapangan è bengkona maèn HP, bhender? Sampèyan bâdâ sè dâri jhâuna dâpa' ka kanto jhâ-ngajhâ. Sè ma'-semma' bânnya' sè loè katèla' mangkèn ta' entar. Sampèyan sè entar nèka èpèlè bi' Allah èpadhâddhi orèng salamet, mandhâr padâ'â bhâjjhrâ, mandhâr padâ'â salamet, mandhâr padâ dhâddhi orèng sè jembhâr è dhunnya tekka hajhât, è akhèrat tekka hajhât. Amin, Allahumma. Saten-bhuntenna ghulâ bân sampèyan, ada lima perkara ini jaga, ini min haqqil muslim alal muslim. Saten-bhuntenna mon sampèyan ta' bisa nambâi cè' bhâghussa, saten-bhuntenna kawâjibhânna tarètan padâ Islam atorè jâgâ. Bâdâ lèma', Ka'. Bâdâ bârâmpa, Bu'? Bâdâ bârâmpa? Mon ta' bisa alako cè' bhâghussa ka padâ manossana, tolong yang lima ini dijaga. Ponapa sè lèma'? Sèttong, raddus salam. Mon bâdâ orèng ngolok salam bi' sampèyan ka'dinto, jâwâb kalabân jâwâb salam jhughân. Salam nèka du'a. Dhâddhi orèng mon ngolok salam, "Assalamualaikum warahmatullah." Sampèyan jâwâb, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Assalamu dhinèng kasalameddhân, alaikum panèka samoghâ attas sampèyan. Dhâddhi ngolok salam nèka adu'aaghi orèng laèn salamet. Mon sampèyan èdu'aaghi salamet, jâwâb kalabân salamet jhughân dâ' orèng sè adu'aaghi ka sampèyan. Mangkana salam nèka bânnè coma ka orèng odi', makè orèng matè èpakon ngolok salam, kan? Karna salam nèka adu'a. Mangkana mon bân lèbât è kobhurân, "Assalamualaikum ya dara qaumin mu'minin wa nahnu insyaallahu bikum lahiqun." Mon ta' apal lanjhâng ghâllu, obâ ka sè pandâ'ân, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Sampèyan pagghun ta' apal, ngolok salam biyasa, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Bân bâ ajâwâb, "Apa jâ' engko' mon ngolok salam è kobhurân ta' lem èjâwâb, rè?" Arèya sè èlem kobhur rèya berarti. Arèya berarti min ahlil kubur berarti. Ma' pengalaman deh. Salam itu ada tiga, ada salam yang wajib dijawab, ada salam yang tidak wajib dijawab, yang ketiga memang tidak ada jawabannya, ngghi. Mon salam sè wajib jawab, ghulâ ngolok salam, sampèyan wajib jawab. Bâdâ salam ta' wajib jawab, salam napa? Salam orèng abhâjâng. Jhâ' jawab, "Fil alamina innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullah." "Waalaikumsalam, Bu', bârâs." Jhâ' jawab, nèka ta' wajib. Sè nomer tello' lakar tadâ' jawabanna. Ngolok salam ka rèng matè nè tadâ' jawabanna, Ka'. Jhâ' dântè'. Karna canggi buru. Mon sampè' ajawab, cècèr mèkè sandhâlla. Jhâ' ghellâ'. Ta' apa-apa, jina. Kodhu bung-pelembungan torot. Ih, jhâ' rèng na'-kana' laèn parembhâghân, deh. Dâgghi' mon èghighiri pas ngangko, nangès pas mènta alè. Karna ghin molè embung. Hah? Dâna. Nyongghu kocor bi' empèyan. Wah, lè aghâbây polè, lè aghâbây polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon bâdâ, mon sampèyan, mon ta' bisa mabhâghus ka orèng, sampèyan ta' bisa ari'-bherri' dhunnya, sampèyan ta' bisa ari'-bherri', saten-bhuntenna, ghulâ bân sampèyan mon tapangghi kalabân Islam nèka ngolok, jhâ' mangkèn nèka kalabân salam, para rabu. Mangkèn mon teppok, "Halo, guys. Hai, bestie. Peppa'an ta' kaè." Salam dulu yang diharuskan itu mengucapkan, mon atemmowa aparèng salam, mon tapèsa'a aparèng salam, anèka tandhâ orèng sè iman, anèka tandhâ orèng sè Islam. Nèka polana ta' maso' ka DA7, jhâ' maso' ka DA7, kala makè Valen ka ghulâ. Bâh, ghulâ. Apa? Sèra Valen? Bâ, ponakan kassa. Ta' parcajâ sampèyan. Ponakan kassa, ponakan nama jhâdhing lho. Ongghuwân. Kompoyya embana iko. Embana sapa, Ka'? Ka ghulâ ngoca', kompoyya embana iko. Rèken ghulâ èpèsowè dinna'. Langsung ngoca', kompoyya embana iko. Berarti ngajhâk atokar berarti kako ini. Mantar ka Bamba. Allah. Valen juara dua, juara tunga ghulâ. Jhâ' Valen karo lagu dangdut kan? Ghulâ India bhâreng. Sumina ya dena to koto. Apa, Bu? Tokot. Apa, Lè'? Lo, jè. Cengngeng ngara bhâghellâ' ngen-kangen aslina mè' ghântheng èko ngara, yâ. Eh, engko' la andi' binè, Lè'. Emang kamu kira aku laki-laki murahan? Ini minta dhâddhi merdua. Kakè minta dhâddhi merdua, oh. Mayu. Jadi, madântè' abi'. Bânnè masalah abi', aobâ èbher. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, marè, pon. Oh, tangè. Oh, mayu. Wah, mon è bâbâ ghi' semangat, ghulâ ta' kèra toron. Kèng mon è bâbâ ngèdhâr kok sè cè' sengkana. Bâh, bânnè ghulâ pidato pas è bâbâ tèdung deh aja. Pon, sèten bhunten ajâgâ, bâdâ bârâmpa sè èpakon jâgâ? Bâdâ bârâmpa? Mon ta' bisa bhâghus ka tatangghâ, mon ta' bisa alebbi'in kalabân parkara sè lebbi saè, lèma' nèka jâgâ. Nomer sèttong ponapa? Raddus salam. Mon bâdâ sè ngolok salam kodhu jâwâb, èngghi? Nomer dua, para rabu, wa iyadatul marid. Mon bâdâ tatangghâ sakè', èntarè. Tèghâl mon sampèyan ta' bisa silaturahim ketika ghi' bârâssa. Mon sampèyan ta' bisa ari'-berri' ketika ghi' bârâssa. Sèten bhunten mon tatangghâ bâdâ sakè' nèka èntarè. Sandhâ' bi' sampèyan. Èntarèn. Karena kalabân èntarè, itu sudah meringankan beban. Saya pernah mengalami sakit parah pada tahun 2004. Dân ghulâ nèka kecelakaan, sampè' dân ghulâ nèka mon malem ta' bisa tèdung. Dân ghulâ rasa sakè' nèka èghârâssa ketika kol 12 ka budi, Ka'. Ketika orèng la tadâ' kabbhi la molè bi' dhibân, kassa sè anyo'-nyo' pas anyo'-nyo', sè sakè' pas sakè'. Ketika ghi' bâdâ tatangghâ, ketika ghi' bâdâ orèng entar, ternyata entara tatangghâ bâdâna orèng nèka bisa meringankan sakit yang saya rasakan. Pantes è dâlem Islam, mon bâdâ orèng sakè' èpakon èntarè. Sakè'-sakè'èng orèng kèng mon bâdâ sè nyandhâ, ada perasaan nèka ringan beban nèka. Sakè' nèka ta' patè èghârâssa. Kèng mon la orèng la molè kabbhi la tadâ', nèka nyo'-nyo' èghârâssa, endu' èghârâssa sanèka, Ka'. Bân ta' langkong. Kaulâ setiap pangajiân madâpa', mon entar ka rèng sakè', carana pateppa', jhâ' ngèbâ kakanan. Karna è Bhângkalan nèka dân kaulâ serrèng mangghi nyandhâ' ka roma sakè', entar ka orèng ghering. Nèka pas sè èghibâ, pas ngèbâ durin. Nèka pas sè èghibâ ngèbâ roti. Nèka sè èghibâ, pas ngèbâ salak bân rambutan. Rèng sakè' nèka ta' è Madhurâ, ta' è Jhâbâ, ta' endâ' ngakan. Jhâ' orèng ta' endâ' ngakan, pas ngèbâ'aghi kakanan. Iyâ, sè ajâgâ polempo kabbhi, dâ' iyâ. Jhâ' sè ajâgâ ta' ambu sakalè. Iyâ, embu' nèka lakar sakè', no. Wo, ta' ambu sakalè sè ngakan. Ngèbâ pèssè. Ngèbâ pèssè. Jhâ' nya'-bânnya'. Jhâ' sampèyan rèng laguna indane bânnè rèng ghi-soghi. Ca'-oca'an pèssè 10 juta. Abu, merocong kabbhi. 15.000, Bu. Bârâmpa? 15.000 lo' pa-apa, makè 15.000 mon nyandhâ' kabbhi kan ollè sajuta. Lebbi sajuta, 15.000. Kèng mon 15.000 ya pangartè jhâ' ghi' toju'. Oh, 15.000 ghi' adhânte' bhiddhâng kakè, Bu. Arghâna ghulâ 18.500. Tuan rumana ghi' andi' otang 30.000. Tuan rumana ghi' andi' otang 35.000. Apa ta' iyâ, jhâ' rèng 15.000 sè èghibâ ghulâna 18.500, kan tekkor 35.000 tuan rumana. Dâ' remma? Oh, mon èpasang sasèndok, ta' rogi. Jadi, ma' bâdâ mellè ghulâ mellè rèng sasèndok. Pamolè kadâ' jâ, kan. Arè protes, dhâddhi 18.500 ollè sakilo maksodda. Iyâ, makè ollè sakilo, dhâ' ma' bâdâ mellè sasèndok èberri' bi' toko. Molè. Molè. Èdângghâ-dângghâ ko'. Bulân ghântheng nyanggu bhughâng ara ko'. Molè. Mon sampè' hitungan ketiga tidak pulang, satu, dua, tiga. Ta' molèya? Iyâ, lo' pa-apa. Apa? Lo' pa-apa, Dina. Ko' ta' osa sareng. Oh. Èko' tako', èko'. Mon molè sona matè, arapa? Mik èghibâ molè, jhâ' engko' mik andi' kèya. Bâh, è mobil, bâd. Cè' iyâ, kakè. Mè' tèka amun nyènyè Roro Kidul ghellâng, kakè. Pola ghi' bâlâna Nyè Blorong, kakè, mè'. Pon, wa iyadatul marid. Mon ta' bisa silaturrahim ghi' odi'eng, mon ta' bisa ari'-bâri' ghi' odi'eng. Mon tempona sakè' lè kejjhâ' sampè' ta' èentarè, nèka nyamana termasuk bhâghus ka padâ tarètan Islam maè ghi. Nomer sèttong, jhâ' ngèbâ kakanan. Ngèbâ napa? Pèssè. Nomer duwâ', mon tar ka rèng sakè', jhâ' akandhâ rèng matè, Bu. Wah, rèng matè man-dimman kabâlâ kabbhi. Sakè' apa kakè, Lè'? Tao masè koca' paru-paru. Aduh, duh, duh, duh. Bhutang bhisan sè bâdâ tangkèl nga' kakè jiyâ, Lè'. Maso' Rebbhu ka masakè' Jum'at matè, Lè'. Sè sakè' bi' paru-paru, arè ghi' lagghu èsandhâ' lemma-lemma tè ongghu rè, Ka'. Bânnè matè bi' paru-paruna, bi' jantung. Bi' sè kèr-pèkkèran sè èkabâlâ matè juwa. Mon tar ka rèng sakè', jhâ' akandhâ orèng matè. Akandhâ orèng bârâs ma' lè tegger, yu. Sakè' apa, Lè'? Paru-paru. Wuh, kakè jhâ' la karo paru-paru, Lè'. Jhâ' ter-kobâtèr, jhâ' ko'-tako'. Kakè jhâ' kor istirahat pacokop. Pèkkèran patennang. Ngakan teratur. Samènggu bhâi matè. Rèya polè, Rè'. Pamolè, pamolè kadhâ'. Arè nyambit matè ghi' buru polè. Mat, molè, Mat. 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 Lah, bâri' pèssè bi' ko' kor molè kadhâ'. Nah. Pèssè ringgit yâ, Mat. Iyâ, ta' èpalebbhu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' langkong ghulâ ghu' mon ngonjhâng ghulâ pangajiân, nèka onjhâng salon, bâ' orèngnga ta' osa pantar, rè. Hah? Ghulâ tokang maodi'. Salon. Adhu, rèya. Cè' pènterra, jherrugè kakan pan karè kolèng, nyellè ka budina rè. Jhâ' mè' pènter ghâllu kakè. Pon, dhâddhi mon tar karèng sakè', nomer sèttong jhâ' ngèbâ dhâ'ârân tapè ngèbâ pès. Nomer duwâ' jhâ' akandhâ orèng ma. Nomer tello' mon tar karèng sakè' kodhu negghu'. Nèka dhâbuna Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad. Kodhu negghu'. Mon tar karèng sakè' negghu'. Mon ta' negghu' sampèyan, makè la entar lo' ènyamaè nyandhâ' rèng sakè'. Dhâddhi kodhu negghu'. Mon sè sakè' jhândhâ tegghu' bettessa. Sakè' apa kakè, Lè', dâ' iyâ? Komplikasi ka iyâ anga', Lè', bettessa dâ' iyâ. Marè tegghu' bettessa, bâh, ngallè ka pokangnga, ma' jân bulla, jân katas, Lè', dâ' iyâ. Pempentong sakalè bi' ko' kakè marèna, jâ. Duwâ' rè lakar panyakèt kabbhi tokang son duwâ'. Nabi Muhammad nèka mon nyandhâ' rèng sakè' negghu' dâina nèka la. Èpakowa dhâbuna Kanjeng Nabi, "As'alullahal azima rabbal arsyil azimi ayyasfiyak." Èbâca pèttong kalè, "As'alullahal azima rabbal arsyil azimi ayyasfiyak. As'alullahal azima rabbal arsyil azimi ayyasfiyak." Dibaca oleh Nabi Muhammad, yaitu sebanyak tujuh kali. Makana ghulâ bân sampèyan, mon nyandhâ' rèng sakè', tegghu' sambi bâr-sabbhâri. Pasabbhâr, Ka', pasabbhâr. Kakè jâ kor sabbhâr padâ bân sè maca istighfar. Pasabbhâr, Ka'. Kakè jâ setiap sakè' nyapora dhusa sanèka. Sehingga sè sakè' nèka atèna tennang para rabu. Nèka termasuk min haqqil muslim alal muslim. Mon ta' bisa aberri' kabhungaan sè laèn, ucapkan salam ketika temu sesama muslimnya. Mon ta' bisa silaturahim ghi' odhi', ta' bisa sedekah dalam keadaan jembar, kita bersedekah kepada dia ketika dia sudah sakit, torè èntarè sebagai bentuk perhatian kita sesama muslim. Amolè Habib sè ngoncor ghellâ'. Lebur dinna' rè ko'. Allah. Iyâ, Bu. Pola kè' tengnga tèdung, Bu. Pola bâdâ sè kè' cèthak marobbhu lo apa-apa la. Ma'lè bâdâ carètana sè acara mèlang ta' ètemmo marèn. Allah, teppa' karè ngapa dinna' arè pacè' dâ' iyâ. Dhâddhi mon kè' lakè' tang kancana ghudhâ to'ot bi' empèyan. Mon tang kanca sèghek padahal to'ot tello' rè, Bu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rasulullah, beri saya satu amalan yang kalau saya amalkan, dakhaltul jannata, saya akan masuk surga. Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, perhatikan, sampèyan mon terro maso' sowarghâ, sementara coma mènta sèttong amalan. Nèka nè, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kun muhsinan." Bânnè èsoro bâca. Ètoro' bunte'. Nyaghu mal-amalan bi' empèyan. Wah, kun muhsinan, kun aji ya kata, wah, kun muhsinan nyaghu du'a ghi' buri. Abu, paya kaghi, Bu. Bânnè èsoro bâca, jâ jâwâbbhâ Kanjeng Nabi. Dhâddhi bi' Kanjeng Nabi, kakè mon terro maso'a sowarghâ, kun muhsinan, kakè padhâddhi orèng sè muhsin. Ma' èrèng kessenna jâ ghi' ta' marè, ko', Ka'? Pentol, andi' ghulâ. Bâh, enjâ' è mobil bâdâ, ghulâ ghi' bhuru ngobângè pentol. Ih, sebbel deh. Nggak mau, ih, maksa deh. Dasar perempuan. Jâ' wah dâ' iyâ, Bu. Pas èraghâ di bâbâ, ko'. Bârengngaghi. Dhâddhi ca'èpon Kanjeng Nabi, perhatikan. Sèra sè terro salamedhâ, sèttong bi' Kanjeng Nabi. "Kun muhsinan," kakè padhâddhi orèng bhâghus. Padhâddhi orèng, mon terro salamedhâ, mon terro maso' sowarghâ, padhâddhi orèng. Èka cara mabi Kanjeng Nabi sè kabâlâ. Terro salamet kakè. "Kun muhsinan," padhâddhi orèng bhâghus. Para rabu. Dhâddhi sahabat nèka. Dhâddhi orèng bhâghus nèka maso' sowarghâ Kanjeng Nabi. Iyâ, kor bhâghus kakè maso' sowarghâ. Sahabat nèka pas atanya dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. "Ya Rasulullah, dân ghulâ bherri' sèttong amalan. Ghulâ mon ngalako bhâkal maso' sowarghâ." Bi' Kanjeng Nabi jawab, "Kun muhsinan." Kakè padhâddhi orèng bhâghus mon terro maso' sowarghâ. Pas sahabat nèka atanya polè, "Kaifa adri wa ana muhsin, ya Rasulullah?" Dâ' remma carana ghulâ nèka onèng jâ' ghulâ nèka orèng bhâghus? Karna ghulâ bân sampèyan nèka mon tanya'aghi kan pastè bhâghus kabbhi, kan? Kan ta' kèra bâdâ rèng ngako engko' jhubâ', engko' meller, engko' mellèng, kan tadâ'. Bahkan bâdâ bân toko, dimma bâdâ toko bangkrut? Tokonya ka Jaya Abadi, Jaya Makmur, Maju Indah, kan sanèka, kan? Nga' katto kan Laguna Indah. Kan pagghun sanèka nyamana nèka, pagghun bhâghus kabbhi. Mon orèng mon tanya'aghi, "Kakè mellèng?" "Enjâ', lo' mellèng." Enjâ' sè meller jâ. Sapa monyè kocèng kènè ngèdhâ ghi' buru saghellâ'? Embiyan, Bu. Lo' akemmè enten. Wa' pempessan. Oh, ter ta' tembus ya, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. "Kaifa adri wa ana muhsin, ya Rasulullah?" Siap, dân ghulâ siap dhâddhi orèng bhâghus. Dân ghulâ siap dhâddhi orèng bhâghus. Tapi bagaimana caranya saya tahu bahwa saya sudah menjadi orang yang baik, ya Rasul? Apa ukurannya baik itu? Kriteria baik itu yang seperti apa? Ghulâ mè' tao jâ' ghulâ nèka la bhâghus, napa okoranna? Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Sal jiranak." Mon terro taowa kakè jâ bhâghus apa enjâ', kakè jâ la beccè' apa enjâ', maka bi' Kanjeng Nabi, "Sal jiranak." Tanya'aghi ka tatangghâna kakè. Kakè bhâghus ta' bhâghus jâ apa ca'na tatangghâna. Mon ca'na tatangghâna kakè bhâghus, kakè jâ bhâkal maso' sowarghâ. Kèng mon ca'na tatangghâna kakè meller, puthun. Puthun. Dhâddhi okoran bhâghus ta' bhâghus nèka bânnè ca'na sampèyan. Mon karo aromasa, "Wè, dinna' rè, kana', iyâ adâ' ghân engko', kana'." Mon karo kèng ngako dhibi', sapa, Ka', jâ' makè pettès bân acana èkabâlâ raddhin, bhender? Acana lè' dhân raddhin, acana, acana èko. Iyâ, kèng èkabâlâ raddhin, kan? Dhâddhi mon kèng ètanya'aghi ka orèng dhibi' bhâghus kabbhi. Okoranna bhâghus kaulâ bân sampèyan sèttong, mon ca'na tatangghâ èkoca' bhâghus, nèka sampèyan ahli sowarghâ. Kan bâdâ biyasana makè è perumahan. "Eh, mon roma sabellâ rè bhâghus orèngnga, Lè'." Kan bâdâ biyasana sanèka ghi? Kan bâdâ, kan? Bhâghus. Ka tatangghâ jâ lo' ahli nanangghâ, lo' ahli ca'-ngoca'an bân orèng. Mon ibâdâna, Lè', roma sabellâ rè, ya Allah. Ka' towan rè, Lè', mon ajum'at, Kemmis la mangkat, Lè'. Umpama. Umpama. Iyâ, mè' pola bâdâ perumahan Laguna Indah, ajum'at Kemmis la mangkat. Abinè polè jâ, Bu. Iyâ, jhâ' abinè polè, iyâ, kon sè ngodâ. Mangkana mon lakèna sampèyan molaè Kemmis la mangkat, hati-hati. Itu bini puli. Kan bâdâ tor kadhâng orèng, Bah, enjâ' mon anu ro bhâghus. Bâdâ kan, dhâbuwân sanèka kan? Bâdâ tor kadhâng sabhâligghâ. Jhâ' ma'-semma' kajhuwâ, Cong. Bahaya, Cong. Masa? Abâ tang sannyo duwâ' bisa èkala. Bâdâ orèng sapo sanèka ghi? Mon tatangghâ la ngoca' mellèng, mon tatangghâ la ngoca' meller, tandhâ ghulâ bân ajunan bhâkal maso' naraka para rabu. Apa napa sabâb? Sèttong bâkto, bâdâ sèttong sahabat nèka mangghi orèng matè èrasanè bhâghus. Mangghi orèng matè èrasanè jhubâ'. Èpakowa dhâbuna Kanjeng Nabi ketika ada sahabat menyatakan ini baik dan ini tidak baik. Nabi Muhammad pas adhâbu, "Ma athnau alaihi khairan wajabat lahul jannah, wa ma athnau alaihi syarran wajabat lahun nar." Orèng sè èrasanè bhâghus bi' sampèyan, orèng sè èkabâlâ beccè' bi' sampèyan, nèka bhâkal maso' sowarghâ para rabu. Sementara orèng sè èkoca' jhubâ' bi' sampèyan, sè èkoca' meller bi' sampèyan, nèka pastè maso' naraka. Karna ca'èpon Kanjeng Nabi, "Antum syuhada'ullahi fil ard." Kakè jâ saksèna Allah sè bâdâ è bhumè. Mon ca'na kakè bhâghus, bi' Allah bhâkal ètolès bhâghus. Kèng mon ca'na kakè jhubâ', bi' Allah ètolès jhubâ'. Mangkana kaulâ bân ajunan ta' osa apessenan ka tatangghâ, "Sènga', kana', yâ, mon ko' matè kabâlâ bhâghus. Sènga', sènga'." Ta' osa messen, Ka', pola bhâghus bi' tatangghâ koca' bhâghus dhibi'. Makè la apessenanna mon dâ' karèna HP sè èkèco' pagghun meller nyamana jiyâ. Jelas, jelas. Tapè insyaallah, Laguna Indah yang hadir pada kesempatan siang hari ini, nèka rèng ghus-bhâghus kabbhi. Amin. Mon bânnè orèng bhâghus sampèyan ta' kèra hadir ka kanto, sampèyan èpakon nyombhâng-nyombhâng, lesso nolongè alako, mangkèn hadir areng-sareng. Mon bânnè kèng ombâr dâri qalbin salim, dâri atè sè salamet, ta' kèra hadir ka kanto para rabu. Sampèyan nèka lesso, andi' kagiyatan. Bânnya' mangkèn nèka sè nganggur ta' andi' lako, pang-tapangan è bengkona maèn HP, bhender? Sampèyan bâdâ sè dâri jhâuna dâpa' ka kanto jhâ-ngajhâ. Sè ma'-semma' bânnya' sè loè katèla' mangkèn ta' entar. Sampèyan sè entar nèka èpèlè bi' Allah èpadhâddhi orèng salamet, mandhâr padâ'â bhâjjhrâ, mandhâr padâ'â salamet, mandhâr padâ dhâddhi orèng sè jembhâr è dhunnya tekka hajhât, è akhèrat tekka hajhât. Amin, Allahumma. Saten-bhuntenna kaulâ bân sampèyan, ada lima perkara ini jaga, ini min haqqil muslim alal muslim. Saten-bhuntenna mon sampèyan ta' bisa nambâi cè' bhâghussa, saten-bhuntenna kawâjibhânna tarètan padâ Islam atorè jâgâ. Bâdâ lèma', Ka'. Bâdâ bârâmpa, Bu'? Bâdâ bârâmpa? Mon ta' bisa alako cè' bhâghussa ka padâ manossana, tolong yang lima ini dijaga. Ponapa sè lèma'? Sèttong, raddus salam. Mon bâdâ orèng ngolok salam, bi' sampèyan ka'dinto jâwâb kalabân jâwâb salam jhughân. Salam nèka du'a. Dhâddhi orèng mon ngolok salam, "Assalamualaikum warahmatullah." Sampèyan jâwâb, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Assalamu dhinèng kasalameddhân, alaikum panèka samoghâ attas sampèyan. Dhâddhi ngolok salam nèka adu'aaghi orèng laèn salamet. Mon sampèyan èdu'aaghi salamet, jâwâb kalabân salamet jhughân dâ' orèng sè adu'aaghi ka sampèyan. Mangkana salam nèka bânnè coma ka orèng odi', makè orèng matè èpakon ngolok salam, kan? Karna salam nèka adu'a. Mangkana mon sampèyan lèbât è kobhurân, "Assalamualaikum ya dara qaumin mu'minin wa nahnu insyaallahu bikum lahiqun." Mon ta' apal lanjhâng ghâllu, obâ ka sè pandâ'ân, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Sampèyan pagghun ta' apal, ngolok salam biyasa, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Bân bâ jâwâb, "Apa jâ' engko' mon ngolok salam è kobhurân ta' lem èjâwâb, rè?" Arèya sè èlem kobhur rèya berarti. Arèya berarti min ahlil kubur berarti. Ma' pengalaman deh. Salam itu ada tiga, ada salam yang wajib dijawab, ada salam yang tidak wajib dijawab, yang ketiga memang tidak ada jawabannya, ngghi. Mon salam sè wajib jawab, kaulâ ngolok salam, sampèyan wajib jawab. Bâdâ salam ta' wajib jawab, salam napa? Salam orèng abhâjâng. Jhâ' jawab, "Fil alamina innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullah." "Waalaikumsalam, Bu', bârâs." Jhâ' jawab, nèka ta' wajib. Sè nomer tello' lakar tadâ' jawabanna. Ngolok salam ka rèng matè nè tadâ' jawabanna, Ka'. Jhâ' dântè'. Karna canggi buru. Mon sampè' ajawab, cècèr mèkè sandalla. Jhâ' ghellâ'. Ta' apa-apa, jina. Kodhu bung-pelembungan terros. Ih, jhâ' rèng na'-kana' laèn parembhâghân, deh. Dâgghi' mon èghighiri pas ngangko, nangès pas mènta alè. Karna ghin molè embung. Hah? Dâna. Kanyanggu kocor bimbing. Wah, lè aghâbây polè, lè aghâbây polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mon bâdâ, mon sampèyan, mon ta' bisa mabhâghus ka orèng, sampèyan ta' bisa ari'-bherri' dhunnya, sampèyan ta' bisa ari'-bherri', saten-bhuntenna, kaulâ bân sampèyan mon tapangghi kalabân Islam nèka ngolok, jhâ' mangkèn nèka kalabân salam, para rabu. Mangkèn mon teppok, "Halo, guys. Hai, bestie. Peppa'an ta' kaè." Salam dulu yang diharuskan itu mengucapkan, mon atemmowa aparèng salam, mon tapèsa'a aparèng salam, anè Anèka tandhâ orèng sè iman. Anèka tandhâ orèng sè Islam. Nèka polana ta' maso' ka DA 7, jhâ' maso' ka DA 7, kala makè Valen ka ghulâ. Bâh, ghulâ. Apa? Sèra Valen? Bâ, ponakan kassa. Ta' parcajâ sampèyan. Ponakan kassa, ponakanna majhâdhing lho. Ongghuwân. Kompoyya embana èko. Embana sapa, Ka'? Ka ghulâ ngoca', kompoyya embana èko. Rèken ghulâ èpèsoè dinna'. Langsung ngoca', kompoyya embana èko. Berarti ngajhâk ka tokar berarti kako. Mantar ka Bamba. Allah. Valen juara 2, juara tunga ghulâ. Jhâ' Valen karo lagu dangdut kan? Ghulâ India bhâreng. Sumina ya dena to koto. Apa, Bu? Tokot. Apa, Lè'? Lo, jè. Cengngeng ngara bhâghellâ' ngen-kangen aslina mè' ghântheng èko ngara, yâ. Eh, engko' la andi' binè, Lè'. Emang kamu kira aku laki-laki murahan? Ini minta dhâddhi merdua. Kakè minta dhâddhi merdua, oh. Mayu. Jadi, medhâ' tè abi'. Bânnè masalah abi', aobâ èbher. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, marè, pon. Oh, tangè. Oh, mayu. Wah, mon è bâbâ ghi' semangat, ghulâ ta' kèra toron. Kèng mon è bâbâ ngèdhâr kok sè cè' sengkana. Bâh, bânnè ghulâ pidato pas è bâbâ tèdung dâ' iyâ jâ. Pon, sèttong bhunten ajâgâ, bâdâ bârâmpa sè èpakon jâgâ? Bâdâ bârâmpa? Mon ta' bisa bhâghus ka tatangghâ, mon ta' bisa alebbi'in kalabân parkara sè lebbi saè, lèma' nèka jâgâ. Nomer sèttong ponapa? Raddus salam. Mon bâdâ sè ngolok salam kodhu jâwâb, èngghi?